wedi gweld heno fel bach o her i wneud rhywbeth newydd. A fi ddim wedi byw yng Nghaerdydd ers 11 mis, fel yn y canol, fel chi. Sa'i deall, pam ydw i'n heiddi hwnna nawr? Ac un peth fi'n sylwi mae pawb yn siarad amdano fe, yn wedi os chi'n byw yn Greenstown, Tribute neu yng Nglan yr Afon, yw gwylanod. A mewn ffordd, os oes dim byd i weid, chi'n sôn am wylan, neu gwylanod, neu... Ys unrhyw un yn yr un lle fi fel yn cael eich sbwriel chi di rwygo, a chi wedi gweld gwylanod, bondio gyda pobl y stryd, os chi'n ffynsi ar rhywun yn pub a chi'n stuck, siarad am wylan, fi'n siŵr eich weithio. A fel person sydd yn sgwennu lot ar ei phen unan, sydd weithiau yn ymylu ar orffwylltra o ran sti ar ben hunan yn hir, dwi'n yn dda iawn, mae'n debyg. A fi'n byw yn Tribute, a fi'n edrych mas ar y Docs Conservative Club, sy'n unan yn ddigon anodd, a wedyn fi'n edrych lan at yr awyr, a gweud y gwir, weithiau na gyd fi'n gweld mewn dydd yw gwylanod. Oh man, fi'n sôn am mor sad, mae Facebook da fi fyd. Ond fi'n joio fe, a fi jyst yn teimlo falle bod yr wyland cael bach o bad press, fi'n mynd gwybod. Ac felly nes i sgwennu soned. Nawch chi wneud, achos fi mor tiaf bod fi'n gwneud e. Diolch. O'r enw Gwylan Tribute. A mae wedi cael ei ysbrydoli gan wylio un o'r raglenni dogfen gorau fi eriod wedi gweld, sef All Watched Over by Machines of Loving Grace. Os ydyn nhw'n mynd wedi gweld nhw fyd to? Maen nhw gyd ar BBC iPlayer, a maen nhw, nath nhw loads o BAFTAs, a maen nhw'n anhygol ynglyn â sefyllfa economaidd y byd a'r twll ni wedi cael yn hunain iddo fe, a syniadau mawr, a mae'n wir, a mae wedi gwneud mewn rili ffordd difyr. So mae dau raglen ar gael i chi weld, os chi moyn gweld nhw. Gwylan Tribute. Uwch strydoedd cefn Tribute mae Gwylan Wen, sy'n llithro dros yr wybren ar ei hynt. Mae ei fflu i gyd yn fflwch yn chwip y gwynt, wrth droelli hwnt ac yma yn y nen. Fe gwyd hi i'r entyrchion yn ei hawen, rhag clywed crawcian dynion a'i holl helynt. Yr rhai na all ddosrannu'r hyn sydd ganddynt, a'r rhai sy'n derbyn hyn o drefn yn llawen. Fe oer hi'n iawn na wela nhw'r un rhin, mewn Gwylan Wen sy'n hedfan fyny fri. Yr un sy'n tynnu ffug drwy fagiau di, tra'n meddwl am neb arall ond hi ei hun. Hoffai pe bai nhw a'i trydar hir, ar gael i weld y byd o'r awyr glir.